Penangkapan ular piton sepanjang 2 meter oleh Damkar Kab Agam Unit Biaro. Ular piton sepanjang 2 meter ditangkap oleh Damkar di Lauik Utara pukul 20,000 WIB berkat laporan tokoh masyarakat. Unit Pemadam Kebakaran Damkar Kabupaten Agam Posko Biaro kembali menunjukkan kesigapan mereka setelah berhasil mengevakuasi seekor ular piton sepanjang 2 meter. Penangkapan yang berlangsung dramatis ini terjadi pada malam hari, sekitar pukul 20 WIB, di wilayah Lauik Utara, Jorong Surau Lauik, Nagari Panampuang, Kabupaten Agam. Keberhasilan evakuasi ini tak lepas dari peran serta dan kejelian seorang tokoh masyarakat, Inyiak Datuak Panduku Sindo. Menurut keterangan Inyiak Datuak Panduku Sindo, ular piton tersebut bukanlah satwa asing di lingkungan mereka. Beliau menceritakan bahwa beberapa hari sebelumnya, beliau pernah tak sengaja melindas ular itu dengan monil saat dalam perjalanan menuju masjid untuk melaksanakan salat subuh. Pada malam penangkapan, Inyiak Datuak Panduku Sindo kembali melihat keberadaan ular yang meresahkan tersebut. Tanpa menunggu lama, beliau langsung mengambil tindakan cepat dengan menghubungi Damkar Kab Agam Unit Biaro. Petugas Damkar Unit Biaro merespons laporan tersebut dengan sangat sigap. Tim segera meluncur ke lokasi kejadian, dan dalam waktu singkat, ular piton 2 meter yang telah membuat warga khawatir itu berhasil diamankan dengan teknik profesional. Ular tersebut kini telah dibawa oleh petugas Damkar untuk penanganan lebih lanjut dan akan diserahkan kepada pihak yang berwenang. Ah, iyo nah tu tu. Kena tu. Kena di bawah tu. Iyo, di bawah tu. Iyo, ado bakasan pungguangnyo. Iyo, ado bakasan. Ah, ado giliang-giliang jo tu itu hari. Eh, indak carito, dorang mintak karuang cako. Alah, tu si Pati ni. Alah. Tu sibuk carito-carito. Karuang. Siana, eh? Karuang siana, eh? Eh, eh. Dia orang giliang batang ko. Eh, cari dia kejap. Dia subuah, subuah dia, kalason-kalason nak muahnyo jalan. Nak muahnyo jalan ni giliang tu leh. Carinyo tu. Ah, tu si Pati. Mama. Itu bagi. Banyak batunyo. Mau rusak di daguak ni, cik. Mau mano ular inyo tu? Ni. Yang tapijak bawah tu namo tinonyo, kena lah. Iyo, iyo. Mano punyo pungguangnyo? Tu, tu. Mau sajo. Lah kau minta maaf, mah. Tu macam ni lah, malu ko dah. Ha, kuah. Ha. Oi, patah lah. Basah, rukun lambek je lah tu. Muah elok. Papan. Muah elok. Muah elok. Lagi nyancak. Oh, di anu, kan dipelihara. Di karantina, diubek dulu, Kak. Rancak warnanyo? Oh, karuang bolong ah. Kadangan. Karuang bolong lah. Bolong karuang. Aku karuang baru, eh. Tu bolong. Masuak sen ujuang kapalonyo, bisa kalua kali. Ha, ambiak karuang lu. Aku anak, mimpi anak. Dah, mah. Cik Ula pangganti apa? Ah, ini dulu dia. Nah, kau nak bisu ni melidik. Nak angkek jiko tasawuh di kaki dia. Iyo. Sini, sini. Tolong, Cia. Awak. Yang cari matu apa? Hah? Bolong je. Bolong je, alah. Masih bolong. Dia nak anu 2 onsi dia yang tadi. Dek liau ka mintak anu mah. Kan cari suami liangnyo. Eh, sebanyak kan? Lain nak pangigau malam tu kan? InsyaAllah. Kalau ngigau, ngigau lah den. Ah, pemadam. Nah, terima kasih. Pemadam. Ah, terima kasih banyak. Ah, urang ke ulah cik, ah, lai. Tinggal tino lai, Su. Tinggal tino je lai tu. Berarti nan nambah sobok si Beri petang padang. Ah, tu, tu. Yalah. Iko diinterogasi je, Pak. Oh, macam bilik. Alah, dah lah. Sanjo lah lalu. Boleh tadi, ya. Boleh. Terima kasih banyak, Pak. Pak, bawa dulu, Pak. Iya. Itu terus datang dia ke rumah. Ayah, ayah, dia makan, dia makan banyak-banyak.